Adamale evi fa te chuan lo in thla pung zela khovela chuan mihring tam takan lo omta a ma se tu ma chu pathian ngai sak reng reng an om talowa sualna in khovel chu alo khatta a pathian in khovela mihring asiam chu a in thir ta em ema ti boral veka tumta a mi pakhata oma a hming chu nova ani nova chuan pathian du zonga ti thina nova chu pathian in a bia a khovela tuya le tir do na wangin nova le a chung te chu an himna tura long tuk turin thu a pe a nova chuan pathian thu o in long tuk chanta a mi puyan lo pung khoma ro asur ngai lo awangin khwa ro em si a novan long a tuk tamai chu mi a ni hi ti in an nui so a nova chuan long atuk zota a pathian in ramsa chi sang sang anu le apa in kopzel in nova longa lut tur chuan a ron kal khom tira longa chuan ramsa te le nova le a chung te chu an lut ta a pathian in nova hne na shil ang chuan tui chu le tir ta a ni somli le zan somli chung ro puina sa taka sura khwa le tlang sang tak tak te chu tui hnuaya an om ta a khovel chu tui na chimpil ta veka novali a chung te le ran sa lunga om ho chau chu khovela dam chuak om chunan ni nova chuan lunga changin thu ro thlo chhuah tira chu thu ro chuan olive na aron pu ho a nova chuan leya tuya tlem to ti a she theita a thlasari hnuwa chuan nova long chu ararat tlanga chuan a in ngata a nova chuan pathian thuwa oya wangin a chung te le ramsa tam tak te chuan pathian chan chuana an changta ani